Prego, pronti, adesso, fuori, uscita presto 2, 2, ruota, 2, 2, ruota, alessandro, forza, ruota, 2, 2, ruota, caminata, e stessi 2, 3, 4, 1, 3, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 3, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11 suola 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 3 4 5 3 4 4 4 5 5 5 6 7 7 Vieni... Vitoriano... Due... Due... Rota... Due... Due... Rota... Vieni... Sattagli... Devante... Lento... Lento... Onda... 1, 2, 3, onda 1, 2, 3, onda Pronti, e una voce Onda Viva il regno Sube, 2, onda Viva il regno Viva il regno